Tuli nkalamo sha pa kitu. Okay. Yeah, we are here to kill death, to mad madness, to assassinate the assassinate. Spiritually, Spiritually, not physically. Mwilaba takwali ukumako. Yali wile na mapenga jiko. And then which reminds me, eh, kamga ni poem. eh. Without. Tenta padi wimbo ni hit song ine happen na baba. Me I thought mwaleta nda padi baba. So namleta mbaba shop. So namleta Baba shop. Eh, Oh. so- Happen na What does the baba. song talk about? Happen na baba. Baba, baba ni Hello, my beautiful people. Welcome to ZNB Talks. Thank you so much to each and every person who's been watching, who's been with us since day one. Now, please make sure to subscribe, leave a comment, let us know where you're watching us from. Most importantly, remember the bigger the channel, the bigger the guests. But before I actually introduce my guest, no, let me introduce my guest, and I'm going to give a huge shout out to Bullet Barber Shop to the Gulu Town Center Zone. So please make sure you visit them on our social media platforms. Even though we're not around, come ar- come through for you know career cut filia Bullet Barber Shop channel. Now my guests today are a duo that came on scene with a style that we're familiar with, but kucha mwana maichaira chevene mwaizio. They call themselves Celeb City all the way from the Copper Belt. Shout out to Makopala. I love the fact that you people are always giving you artists, uh, you know, new upcoming artists, the chance and the opportunity to pave the way for themselves and to prove themselves on. Chick Tumpa na Kinkizo. nimukamana kama basi twaitumpa Nakundisa barazi nomuna kuchikitumpa. Site kuntumfuma. Hey. chintu chakwila dzi nene ne msoja Wakubuda wajanja. wanguruweni Kinkizo yuwa vesti. Ashan, what's going on, guys? Apu, bwino bwino. Nangaika ile line ya mshanile. Atichani ni swala lala. Chani ndani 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 tala lala. Bazini babiri lavugwa mbana babiri ponyama ketaleko mama winda nakuchibi lero shafume mumeshi ndebakalisabe pala maisamu pepi handpai Eh. lishaposala jeshibeni twalalala tobebwetore shibeni talalala foni pamiutsapo wasika pashipatala nala kutunganyala tini nenewe doktala nga ningubwapa kwamba kuposa 11 papoto shai amuyozi mainani tiye kukichini epuloni fuala kabikini nango nengano efirini nerisha mashini Hey, come on now. So this is Papo. Bwino bwino So guys, like I said in my intro, like we've seen a lot of people from the Copper Belt, but they Babili Babili, you know, they make it. Apa. I can't wait to see you guys mkuensha mabenz. Mm. sana vinga. Chalo. Ngamatampa mabenz and we start calling you, you start ah, ngoba baba eh? ngoba baba Ngoba baba. You understand Ah. just kamurusakanati tena Kaili. so what's so special about Celeb City? Celeb City, Celeb City, abama guys babiri aba barasti aba. Mm. Celeb City, abarasti. Bagaye baisana real music. Twaisana real music. reality Eh, twimba reality fo tupitamo fo twimba. reality Guy, mu Zambian music bagaye bashire funya abantu kuri chidbeat kuri message babatwara kuri chidbeat Okay. but at the end of the day twakwatarira twita society rero mura mu society bara bari mu society bana tureta ati abefu abesu eh nebo banko bakinkizo banko kizo No, ni wangu kitu. FB firamutamba yama firatutamba na zana tomba tukura bati language turingire twaishbati kaifota tuli dreaming of entertainment entertainment yaliva always because tatwakareko kuichita entertain ero balanda ati life begins at 40 ero apa tuli koma early 20s Eh, so manje- Iya ine balanda bapondo nga barera neshi barenda nzira. eh, ndakana no- Na ine ngata barera ndo fundira ndo shinde bara. Kali mungu zesha. You know we. We are from Kitu. Kitu Riverside near Sibiu. Yeah, manje wose po babiri twazangwa- okotushi. eh, apa tulingala kula kwine kukito po twazangwa Mm, but wakuna konde Ati ne kinkizo kito te territory yayo. basi nekito Ene ne msoja wa boda ya wajanja When did you, how did you find yourself in Kitu? Kito okay sasa sangwa sinalisa patrola sana kaenga takwava vile nalisaenda sana ili akati kusechinga ko ningasanga fe music inge kala mumatwi kali na sasa ngati puleso pona bebele kumwesu. Ma producers tabali active. So music twalifwa tuleteko rhythm ili active, rhythm ileumfwika mu matwi ati rhythm yali ilelila. So twalizamba okufwaya rhythm, pakufwaya rhythm kusadabwa twayako kuli producer waso. So at the end of the day nasaisanga KB Dub. Sorry, KB Dub. Boss, for something. Yeah. What do you want? Kasakulo Masakulo. Kumwapo. Akanono so ka black, yeah. Oh, so get pa bullet barber shop. Pa bullet. Like a bullet. Kale wa. Popo. Okay, yes. So you're saying So manje yashilesangwa vyati nalisa patrola sana nzaendapo pa KB Dub but kayo father basanga pa KB Dub. paka So nasasangwa pakabona ngati 4 years naisha kutimba po music palya. Kwena sana nalitimba sana kufuma pakabwe pala nasasanga pa Pandora. Pandora nasasangwa pona bagayi bazedwa big gang. Nasangirwe pona bena naisanga futi pakitwe. Lona kumanya no arrest. Okay. Naisadabwa ati naisamupwa ati lyanalifua yakati ndenda omuntu alilanda ati ndembe file panga sense but munanjira inanga alimba ndimfuamu file fyakati file panga sense. So nemwene nalisapishamu ati art no matter what charo chilingile chayumfwa. So ine chama fye ati okonkaya mukufika naina ikayafika kozi talent tailingile yapelera panshira kanshi nishino munanjira ina nangu atira dream yakati ai talent ikwe. So when did you meet? Mwe baby. 3 years ago. 3 years ago. Nepe mlambo imbila pamoja. Yeah, 3 years ago. Twakumene n'omugazi then after twakumana twasacha professor umwazi feature fit twacha professor yandi na mu feature boys. Yeah, nomba mukuya kwa twalisangwa bonse tutasangwa na wati almost 2 months tulisangwa vyo bonse. Nalisa feature na sana mfuma nyimbo kaya yali wave chick tumpa featuring kinkizo. Chick tumpa kaya ina sasa ngati boys at least pakitu alikwete kwa ma producers. Ero inero na shirin kwete ile yakati na rai kata bwangu producer apart from Drop Diesel Dollar na kwata producer and that Drop Diesel Dollar. So pali kwa no one produces. Awe. Kai manje tatufuwa kulilisha fimo fine tutwachita produce nenda lishama live instruments like guitar. Oh. Yeah, na inawene ama beats na lishubu kulisha but tensto ya nzira insto ya ba producer. Next ya kuimba bekuita deliver music. Karonga mwasanga fye nderisha kwera ina ninchikatako ka guitar ndechitako entertain. Ero mwingomvwa pasi abababa balitongola. Abantu balatambira mu church most of the times. Kai manje samusangwa ati ifwe yonse tune yalira turambo kubikamo idea. Takuwa bati yali yali ya 90 shani. Nango ningoma balerisha yabo turambo kupangira mo something. Kati ba edzina mambo sonkana ati katonga ledi watikamika musananga sawa nona baba kumawa babemba batuchawa kaonde bikapawa nakulona mwana mumambwe nakwizusikana kumpanga ya mambwe akambale tichilanga kuchinyizika kuina mwanga. So wait, you people only met 3 years ago, but mwakambati you constructed the Yama Center at Kare Kare. Shani, full section. Twaisa isa notuma language. After music twambo kuichita combine twakumana ila chiramye bom boys ati twalisa kumana babiri kwali ati kusenda combination ya music ili ali ya kuri Kinkizo na combination ya music ya kuri kwa Chikumpa ama wedzio twara chita fix ala mbo kusangwa manyimbo ali unique abantu benga chita adapt ama words sharanda ama words yande ama words Yesu babiri. Yes. Kaya parish says danger toto English kare bwangu alingira sense ama danger ngamvu afya sense danger alingira. So niwe mwatambira sense danger. Yeah, sense danger kare aishi but ifwe mfofwe baichitire ama words mukuyaranda nifofwe. Okay, in short baidina. Yeah, in short pa ground kare sana tuwalirire kale abantu bambo kutulisha pa ground so twale mpona sana pen ile yakati mota mwale chitali recognize fast kai twalesa shamu ile yakati pa ground ni fobo balirira music ile lira pa ground ya celebs. Yeah. Nangu apa pen abantu bonse bali omfwanga nikopa belt bakalanda celebs kale alira kopa belt nomba bagai bali chitatinga babuka baisa kuno balisa mukubompya amawe Yesu. So kutsina randa tera amabazi mba munenzi wa kumabaki ukwashire mbati wibe amarai mumpantu nsha umfwika. Mwashibaka. Wibe amarai mumpantu nsha umfwika. So Baleiba ama rhyme just because ifwe music yesu. Yes, ama rhyme. Yeni sana fine ndelanda. Ama rhyme nama songs. Nama songs. Nomba ama songs ifwe twabacho muntu ngaimba ama songs song yeso twaimba po tatulanda po twashwa. Twalimbe maybe twalitontonganya fimo fine no guys. Kuimba fifimbi again. Sana benge wotwa. Bangasa imba again file twashwa to iso ale umfwa ifu yareke okutumfo yareke okutulisha. Ndabatumina n'amafoni. Kimba chitena expose kandi ndabatumina n'amafoni njeberere ko kurisha celeb seats. Bari kumfwira. Bengi natumina ma celebrity beno atire ko kurisha celeb seats kainga na mfwa mbo kuranda ama words. Ndesa mkwishi bati ama words ambo kuranda omuntu ari umfwa music yes. For example ndesa mkonkanya ati na mfwa nangu ati ama song ya tatu. Ari bomfya ama words yotura nishinaishi bati na mbo kumfwa music yes song aikonkanya sana. Kaya mfwe ma artist foto aba. Nga wamba fyo kumfwa music wambo kumfwa. Nga wambo kumfwa ba Lucky Dube. Warambo Warambo konka wara Dube Dube. Yeah. So kuishi bata kumfwa bachito. But then, which reminds me, check Tumpa wali waimba na K from Chanda na K. Mwali wanga moze wanga timu group. Twali 4. For iwe K. Good boy. Rockstar. So apa K ni Chanda na K iwa. K Chanda na K Chick Tumpa ni Celeb City na King Kizo then Good Boy nko bali kukombani wa guy bali turukushana Rockstar na nko kwali kuchimwemwe na nko ali Erwisha. Rockstar ni wali kara na K. Rockstar. Rockstown. Rockstown. Yeah, Rockstown. He stays in Chimwemwe bali kara na K. Wali kara na K. Eh. Bena bali bakusemu But what happened? How did you separate? Time ofo yaba time kwa bati mukubomba kwine nga tuli bomba. Kwa bati mbi ari serious, uitari serious. Olo then nangu tefe kwa yafya time fi. Chintu ni time. Kwa bati time mnobe amwishira bwangu apsha. Uyu wakukola ku. Uya bashani so nabana bena bana ntina randa na bena bali mu kuisa kaisiri busit mwali ama artist abakati. Yari chitre sana. So ngatara ndiro wafikire pa fest nshe warufiyenye. Ali shiri abana nko musere busit abakali so na nshara ndasa bana ntitabemba bwino. Bali mbave bakali abali ko babiri aba sere busit. Chibemba chani pita bwa kambati. Ayo rufiyenye na. Ndemye bati waishire wapishe pa fest. No chitako introduce abana nko. Ngatara ndira na alikuwa abana ntina bambye ngo njimbana bena bakali. Okay. Nshali rufiyenye. Nishali rufiyenye ngatara ndefe but otherwise kulia bakali na babali bakali. Nangu nifuwe bote turande no kuranda turi bakali. So abasha bana bena musere busit but nde bashita nde barumbura na penalty bakali fida bashara barayimbira kaina beno ko basha. Bona music barafika mvoni ko chirungu. Bali sana bena. But muri fela kai munake. Ah ifute twakatana problem turomfwana. Twakata problem na artist. Twakata problem na artist. So na mine twachirande ama language tatulanda twakanya okubomfya abafire badebomfya kaishi baletumfusha bula sokutulanda yamano kaili. So manje nengana umuntu ambokubomfya chintu mbomba. Ndana mukufukamana nje ya oh my just elasi ai. Esta nduri mukuru babomfyako nefyanji lero. Bambo fintu fonderanda so which means ndechita inspire abantu so fire umpera ine. Fire afwe myewe shingi bengi abali firoresha. So ine tetsi mbere like nabase official fire fintu reza mpere abana nti tabalingira okubomfya. Chimoa winero aranda ti choma chobe babururu tabalingira tabalingira okulyako. Reza kupala weka. Takwaba. Waija so reza ngampara ma words ni shapara Zambia yonse. Not Zambia, Africa large. Africa large, Celeb City Africa. But me more. So but nimi understand if more cheap shot eh? Eh, no, now I understand. Kale bwango. Na miru. Now I understand. Kale bwango. Like actually much me more than what happened? How did you link up? Mimo. Shani collab. Mimo ni concept failure kati after twapanga ile idea. Twalisa mbokusha mwati nani ngatorokera mwenga lenga yentimu yomvuike fili yapalako. So twalisa sanga ati mlifwa kwa mwana kashukara otukala heba ya ama words kaya ama words yapangike before tapala kwa mwana kasha. So manje zakusha mwati music yaka ina Oh, so you already wrote the whole song. The whole song was. Twalile mmereka so zakusha mwati i song lifwa ka ipati yapakati pala ndo mwana kasha. So pabana kashi bote baishire munatsi twalisarolekesha pabana kasha bali mu industry mo bali abakulu mo bali abena mampia screen then nakulya abene kutiri kubaiche balenzo abana kashi ko bali abena savini kai my sisters yali turi management ya moyene ngire veno kuri bapera na respect but my what turi my kings. So naena ilya song ilya twaisalolesha tulingile ukubamo umuntu mwanakashi ulo mwanakashi ukwete confidence nani walasangwamo Ukulolesha chakati ambo kulanda. Mano kuya kuli 7 7 fila vine mwamwishiba ya yachine chi confidence akwati. So naena alisa Icho twatemene. After twamtumira chi concept cha natukweta chi concept 3 4 watolokeramo. Yazatangwa ati pala 3 4 namba yakwe nishena kala fwa ile namba yetu. Okay. So for time ile twashire kwata namba yako kusamutumira twalisasanga tena chitutumina pona before ile akati ndesa mukusevinga namba. Nadabwa ati ila namba ya chintumina konsha chasu. Yani akati nalisaba sana bize kafoni nalishamira nshaishiba Tamasika kukanga. ngafoni. Nshaishiba fyo kukangasha. So nangubavya shina bya murenjerera kufe foni nshaishiba. Nangu abantu berapurwa nokupurwa ati kinkizo taswike foni. Ndi muntu neula pa foni 2 days nshaishiba ko naisha bandetera. Bakusendera fi. Nenda senda na foni ya munandi nabika mutumba nambo kuyo. Wow. So number, there's something that I'll give reference kuli K. And Chandana K. They've managed to go commercial in terms of ama corporates are now taking them serious. Muma ghetto abantu bali batemwa sana na Sana. So now how are you guys working to put yourself or position yourself pali apene wabana na imwewe na ama corporates bade mnoleshako? If we music yesu if we taba vile we are not here for competition atukumbwe munensu ife ali naifwe file alisa muri we yesu naife. Ivuwe nkashira ndita. Tulinge twachita expect ati fila fyalila bena chanda nefe bakwete nafe bo tulingile twakwatawe. Olo futi muno be futi ngo wali musanga ngali pisha kale musange fe fila finish wali musanga yo nangu ingeza pisha patawa muchile. Kumpera. Upele ve respect ya vino wa musanga then you maintain na job yo. Nangu ninebo kaifini. But take competition ojana. Awe. The way you start che mwaise che position whereby abantu feel I'm taking it che serious. I don't know if you get what I'm saying. Nkaina vobe nechisungu ishurera ndamukashana. Ni very kuchilanda nombene kaindera nzira abantu banje abengi kuli abantu banje bata bali abengi so ne nkalalanda chibemba ndera nzira kwa abantu So banje. mama yangu abengi bare mu like abengi bare munolesha bare munolesha. Mima. Kaidi. So how are you making sure that whereby everybody's looking up to you? Imwewe na imwewe muleshita fe upgrade mule fe pamu. Music yesu ikarani ikaraturondorera kufa bene tetu. Kakulya. Nili aba ku Nigeria barere mbati watch out for party. Apa tubomvya plan A taturaza na plan B. Banga twafira plan A tukeza na plan B. But biggest vision ni nani nachimye bati turingire twachita represent Africa not Zambia. So muringire mwachita expect ati kulu noti muremo na paso. Natukwatana imbi ati iri already written mu mabook yakati iri already yakutwara pepa mic but tuchitfe Pelefe kama tumfu. kamo. Awa kotechi musokoro nakukanya kana Awe, Bara iwa. awe techa sokoro de program wetu wa banka yaremye bene music futi ipsene kono kusana. Ndefa kumfa. Iyo yakwe bati ngana sashima for 5 years na sasokoroka ne yini ari Ingire futi mwandishia. Amuna kutamba ngawashima for 5 years. Wow. Ariranda Ndempera example. Na music life ngati nchito yabazoba edzina chimwe wasira ero wambo kushitisha lero tauringiro kepishamwa chishopiyo benzoka kwata fe bakastoma ororo bali banalosi muri business. Business kwa kwano kuya Losi profit. 1000 but wasadabwa ati wapo wawa so fye uringire wafichita expect muri game naivo bene muri music industry kai tuvomfye omutwe yofesiri yesu mutwe kuma odanga rimbi nareko kumfa bwene Kuteti nchilumbi Hey, ati. speaking of which, who sponsors your music? Imutakuri Commander Jani, Commander Gide. Awe, Who sponsors your music? MC Chilibumba. Tafe abantu ababakinga vyaparata bene bengi Libumba nga twalumbula abanono ishi twachitika bala bambe botatwebereko. So you have to go the other side. So that's the final. Oh bambere kuku. Amashakaramye babwino. Ozindeva ndemyebesha mude ngufuikisha. bashemu narakwebera Ozo mpili bukete. sanga ninkwebera Okay, mpili buke. The most tumpest Mpili buke shari. Oh, to my main so sorry. Yeah. Hey, Ah. Bullet, Baba Shop. I'm touch Polo Polo. What did you say? Babure Babule. Yeah, Polo Polo. Chileshuta. So na iyi mwachilalanda teni tuibwekishe mwachilanda shani. Dashan, Dashan. No. popo tuli Oh, now who sponsors? Oh, Celeb City la Saska Chilibumba. Celeb City. The Umbamini National. yali ba sponsored na yonse rand Yeah. Yonse rand Onse omuntu arachitako contribute. Omuntu arafumyako fena ngwatsi ni wanu kwacha kuri celebs. Yeah. Efo yaba celeb city tayaba ati uyu muntu ashitishe nshi, but nga yapita alingile fye nachitako everything. Maijina nefine fye mutwitile kuno namulipile ifingi namwingishamo ifingi sana. So namwe bene mwaba pama sponsors, so that's why tupunda celeb city. Eh, libumba. Well, unafanya ZNB Bonse bemwe muli Chimo nomwana umwana owafyalwa. Good boy sabu na mwe mwa. Eh, you're most welcome. Maijina umwana owafyalwa. Eh. Ke mwana wabala bene fyafyasha bamuletele pachalo ati bafyashwe bako umwana asungwa na environment na abantu bekala society iraine esunga omwana budda bwaki baliko kapunka. Umuntu Wakazisha. Fuma musebo asanga lyanga chef menshi. Amachipamula mwine omuli ukuwere amusesha. Tauliko omwana basanga ati naiminina paro ng'ati araichena. So evwe. Aramusesha apera kabebi serako irayine so nishi, which means abali mukushaura omwana nirarandeire nga kwayo omwana takwaba ati mwana wanje abantu. So evwe bala bene abachitako omuntu ati muntu oyo. So bala bachita promote abachitako promote nchito shesu bala bene ekutwingishamo kula kwine bengishamo barachita support ifingi sana barachita na sponsor, yeah. Kubizana. Tenda na pari rumbo ni hit song ine happen na baba. Me I thought mwana nda pari baba. So namleta mbaba shop. So namleta Baba shop. Eh, Oh. so Apena What does baba. the song talk about? Happen na baba. Baba ni Baba mulingile mwaishibe ini wedi ya baba face pakuti mwaishita bwino understand baba ni daddy mu na mwanga wedi kai munandi mwina mwanga. So ena ayimba fye ila ine ayimba fye uyu wine baba na nebo sana. Baba ine wine ne. Ine wine nebo baba kusimwanjita ati baba. Mwina mwanga oyo. Baba. Abali ba baba. Eh. Wobonye cherepo Mimi chezgepo kai nebo ba baba like. Mwina mwanga oyo abena mwanga bakuna konde. Soka na konde. Soka na konde then baleza muno mwine mu Lusaka beza mukusha aisa na makwebo. Basana business kumweso bali basana talented when it comes kuri business, abantu banzi bali basana na blood ya business. Do you sell anything? Eh. What do you sell? Nsapato. Oh, nice. In a size. Oh. Ka no tali narakapima sofa kuya narapimina vyokuminwati. So what you sell with sapato? Nsapato apa manje twalisera kaine manje baisa mukutekeshapo amavenda bambo kwendera ifwe kai tuli ma street asera ziriya nyakati tuli ma twali pa pefyola mu matuleni mwashu so iranga bapepeka musebo tulesa mukwiminina corona papena pakati music ya disambo kuba kwa active na twambo kule butukira sana mu studios sasa kusangwa tukura kwa sangwa abambo kutubaka but turakwata time ya kusangwa but twalitemwishana sana business so abantu bakumwani kuna konde bondera ndapoka pandera ndapali baba but abantu bachitati business yatwangukira sana okuleta kuno kuma town rice, Nice. ma potatoes na onion kaifya sana pa boda pamweso so nga wakwata capital chotontonkanye cha number one, it's either kuoda rice waleta kuno nangwa ma potatoes nangwa onion. So manje baba ni story ya muntu wakati aima asharayo urupwa rwakwe like ati nakonka something ukunde anshire mukuikala na mukubomba but ndebwe ero ayafika kulaire mukubomba uyo muntu ayasanga ati life yapang'anda pamyabo na life ayasanga kulya cause kumwesi kunakonde kwaliba very different na kuno ku Lusaka. Eyalengere tulanda ati afika mu Lusaka apena baba kairandi yaba different kuli fyonse fye kumofya naye mwe bene fye cause ifwe tolikwata abana balipopokana sana kai tuli bapatanzanya pala pambafu pala so balisanga obubi sana but kuno ni ku Lusaka ni kuzamula futi kai kula ngana randa tinga tuli kuna konde tulolesha pa pabakashana ba Tanzanian side kai epo twabazongole vwa chigero tufwaira ku Tanzania says danger nango ni pa media kule sensa danger. But ngati kuno ku Lusaka walipusha feri so yasa bati baba sanga beniro byali balikaba which means Abana. sanga bali bachita mulandashani kumiruka plat mulandashani. Kumanga sis. Eh, asanga ali bamanga bali miruka mulamoneka bwino. In short, you look beautiful. So baba alifirwa kushipikisha. Apena baba. Apena baba ingisha moshira shine sharai alabata nikakapito katumala Isaka. And katundu mwintasita alaba baba magirandaddy zari amenshi yachinja nomba amenshi baba yambo kule mama yensa amenshi nomba bikapo kamosi. Ewaruka baya nomu. Ewaruka fe baba. Do you guys drink? Speaking of Hennessy, No. what do you do? Fwe menshi fe chidrink. Drinki ena chidrink nechikumfu. Ja. Sinichine mpovuize bigifu. Nangama bookings, like, are you guys getting bookings? No, baba. Sana kwa Sana. tapari abantu abali Sana. so far so good muno mu Zambia ni fwebo. Sana. Kama shona ngu ya tatu. Kaile twashilanye bati music yesu ilelila tekuyumfwa. Awe tekuyumfwa na mu ground apo kaili ifwe tatukonka media ifwe. Twalelolera. Tatwaba sana muli ilya media ifwe twabombera sana pa ground. Sefine mwatwisi. Pa ground twalibomba so ife pa media ife ye chatulika. Kunomba. Ya. Yeah, bakufika hii. Celeb seats kare yalira pa ground. Namba kingiza nisho nazo urantina nisho. Ah eh. Oshaka. Ah ah eh. Nkankomine pona chi freestyle. Eh. Ndati ndekutina. Ndiwakutani pali ena I'm selfish ndakana omuliro nokufuuka ekyushinga nakusanga lobe fyo nkakuchitaka tushi in fact nkakulowanine boba ndoshi Eh. kesa nechitenge Tukapapana. ine kuwa ndi tukapapana. Oma mwimbira wenu uyu. Tukapapana mwacho wandiro bondeba ndiwakutani pali ena. Awe naleka nalakipia na distance nazenza danger. Oh. Oh my. So like what's your plan no baba? Bantu bamshiba. You're putting Kopala on the map, Celeb City on the map. What's next? No, Baba? Like, Next, push to upgrade Zambian music. okay. Push to upgrade Push the Zambian upgrade. music. Kai Uchita break It doesn't upgrade matter. vyareba ifwe ilila twale bwereka mbashimikire kwaka ifwe kwamba kwa music yesu after 3 years ine nashilamyeba mission yesu yali fya boys baimba sana ba guy pali beats balishansha fya abantu Yes, satubike mu chi message boy it's day one. fonga twaimba olwimbo lukwete message boys bakamba okwimbisha okwimbisha message mano. apanga mwamo neshimbikeni mbo mwayamba okuba message kai bayumkwishilila ground shamena kinkizo mwali ba message tamwaba byachawo alungwabe olwimbo lwesulishana byawatakwabo naila baba ilipo twachikana te baba shop twalilanda papintu kwete amano Yakati nayo that person yakati nibashukuru Abakulu kumfwa. baba chimona Yeah. mimo nanusha namimona ena mumpoto kwali banasha kusange Chasange mumpoto mumpoto. Oh, tuli ma street vendors ivo mwatutansha twalamisanga mumpoto Eh, at least kinkizwa kama babuisansa pato. Chick ivyo vinalande chitakinikizona nofonchita ipo twikala babiri Ikala babiri. Oh, my God, you guys are now close. Iwe yeah. walanda 3 years twikala fe babiri. tulinkalamusha konde but abatowa pakito tulinkalamusha pakito. Okay. Yeah, we are here to kill death, to mad madness, to assassinate the assassinate. Spiritually, Spiritually, not physically. Mwila batakwali kumako yaliwile n'amapenga jiko. And then which reminds me, I'm going poem. eh. Ah. Which school did you go to? Pick up boys. Pick up boys. Nice, up to grade 12. Nice. Come Namo chi on. intelligence nakwibukunda popolola kaskulu munandayi nshwa chikizo tabesha. Serious. Mbara lishilete mwisha fi art. Kaine nangu ni kuskulu since day one na celebrate wa school. So I celebrated about school. Kumona. What were you doing? Bola or just music? Nebo kemba since day one kwamba grade 7 na celebrate wa paskulu nali. So ishina lyandi abantu baishiba King Kizo fine no wankumenye byati akanono anjita King Kizo. Fine, fine. Banjibu kushafia zinkemba. Okay. Then go chick to Kitu boys. Same. Forget boys. Kitu boys in Kitu. Up to grade 12. Yeah. Nice. Aya, Kitu boys twalipa kibo ifwe. Shout out kuri bagayi bapa kibo. Awe. Ifwe kaili ifwe. Entertainment yasindiri sana so tete kulya kai vya parasi time nali kumpika boys ne bongo chief composer eh chibuste kandi mukali sana prefect booster so nebo ne wali compose shafira fi booster nga fya tongoka so bagai kwali bafya tingata kuri kinkizo nishita kwabo kupota amasha nishita bashani abantu so manje ine tete bakubike bala kubika shani pali prefect we muntu ufumine mukutore kuliya nawe Baba, mwanga maningi zi vafunza ngo ndizomvera chepe pete stabula ngozomvera nyimbo yabo. Anything you'd love to ask them before, mwasizogera Eh kuipusha big. Oh. Twalaepusha nga twapwisha pakuti disturbed. Aye. Tulefa bakupoke sana. I You know get you, we- I get you, I get you. Okay, Kingizo, you're saying? So manje nachirana ndati mulandu wa music kaina ma parents beso baza mukuibika ati omwana ngamba music nishamba echamba iyo nomba ekintu ekyo tulingire okubikapo n'okufunda sana ama African parents kaye balenga ama talents yabwerere na punch sana abalenga ama talents yesu yabwerere punch sana ba number one bafyashi besu kaifwe twaliba very talented fwe mu Africans twaliba very talented takwaba ekintu ekyo tulingashobora okukita kyonse ekintu turakwanisha okukita hero nomba yapa kwishiba ati twaliba sana very talented turambarete but tulesa mukwanisha wambati for example inokuingira mu studio kuimba pa mic naimba pa mic naimbire nishati nti for example grade 8. Naimba first time pa mic, but ninshi time nalefwaya ukwimbila pa mic nga nalikwete abafyashi abamposeleko fye amano na badadi bandi kuti baba pano pene kuti balanda ati uyu mwana ambile ukwimba kanono nabanjimya natemwa fye music. So nga kati bacitile discover talent nga ilaya ai nangu ma footballers besu aba bene nga batampa fye ati academy aleteya filya fine bola kwabula ukubikapo education. It's light kai ico tulefwaya at the end of the day ni success. Tatulefwaya ukubikapo lilya isukulu lya kati umuntu alikwata ya masters but tapali ufo acita. Tapali ufo alecita. Eh, tatulefwaya isukulu ilili muli theory, tulefwaya practical. Tatulefwaya theory. Kai ukulemba bonse tulalemba. So ilya ine yalilenga Africa yabwelela panshi kai tatukwata time ya kati twalacita develop land yesu fwe bene. Kai fwe batusambilisha fye ifya kulemba pe pepa. Tabatusambilisha ifya kwikata icintu wapanga icintu. Batufunda bena tausambilile tawakafikirishe mu life. So ama Wewe wenshi wabufi watufunda But ifi. nomba abafyashi balesapoka. Abafyashi tabalesapota. Ka abafyashi nga nalanda ati balesapota. Ninshi nalabalandila for the sake of kai na bena. Aishi walasumina fi walasuminina fi kubobe fi Eh, kai na bena futi eco nalalandila ati balesapota. Nabamona ati fili right. Kaili. Njamba okucita ifya mano. First balelanda the chamber. Kai Yeah, but kuli n'abanensu bambi abalepitamo muli fini balebe fini alelanda. So abafyashi besu muno mu Africa balingile okucita understand meaning ya talent. Biggest thing talent balingile baishiba talent chintu chili chakati tichakwanisha okukususha abantu icharo cho Charo chonse. thing but talent yakwanisha okuchita liballet liballet chonse echaro kuti chaba libaleted kubomfya talent. So far so good. Zambia alilefika uko tatuwaishiba kulo kwalilete abene Patson Daka nanu Mzambian nibanga Amazambian abaya pokuli but talent yayatufisha kulya mwaishiba talenga twabana ku ni talent Talent, ah, talent talent. paper. Eh, mwaishiba ka eh, apanga twatulandira ati mbana nibanga bafishapo Zambia okutali ababomfya theory takuli but ababomfya practical bengi 'cause football talent ni practical fyakuchita. Eh, nangu ni music twafishita tulinge tulefipanga tetuikali vyatawe naralemba ndiya namukulala lero nkomva abantu balumba ati nakali awu ulingile pe paka wafichita na act. Na example alakupela fe yamusoja kali amasoja takwaleba ati nga apwisha isukulu lwalaingira ku busoja alachita shani takwaleba balekonkenshi kubusoja ndipo munjebe balekonkenshi kubusoja Balekonka musoja wakonkele Kusoja ni physical work. Kusoja ni yeah. theory work, ni physical work. Kaili enchito Sana. ilabikapo body contact. Mwashwa. Ye mutoya mukubomba kuti acho alaolelemba kulya Mwalabombya takubokulyankulemba. So without amano n'amaka ilateti ifikirishiwe. Okay. So since we're in my group, ka, I'm gonna play a game. One must go. Kale bwangu. Namba best kuiranda bwino yo game ayi game ama gaming mwaraleka tirande nechisoka ama gaming ayi. Oh. So gaming ejina mwamba ama gaming. Okay, I think we're going Best to afro kunya kwanza natura nturumu nanga janki wa munaku Hey. nangu fama ulile bonanza mana mama na mapakati weni pizza Hey. unyaula pala panyeleta uri chituri chaiva chimanana vedi diti dimpa kupashako bana idindodi mo abana mano yaruba nayo aine skin kizo patari ukuchona. Nanga your movement ngizoyifuna. Pamukaro danjirembe ndiremba remba tairemba ndikala tari tari mbukuchirani. Lole sofu aba sofu aba boy umushishi bale tubuleme nako abantu ani bajanki obaisa mukutemwa pali nomba apa. Serious. Eh. I shout out boss apo boka wangu na Zona barasa bazona bamuba buleti zona buleti ah buleti nshayoboninga mitasha ine unapopo kabe mweresa ngetwaponga piga tano. Ah, nice. Charo echi. So manje boss redi ico telefo kule komaila posana na kuma artist beso ama Zambian artist abaraba ichabale abale isa vyati mu game. Barifwa kana beshu yakati refwa art. And We need art. I get you. Taturefwa ama wannabes at the end of the day but ama wannabes bakaratubwekesha mu same load. Mwashiba ero turefwa kuya pantanji takuba buli omuntu wakati afwafye every day ngabomba kwata one kwacha. Eh, turefwa mali tukakwateko two kwacha following day tukakwateko three kwa nombanga tulekonka muna mwini. So muzambia turefwa art. Ama big artist ba backing bali ama artist bamwenemo art, not corruption. Kai balisabikapo corruption. Cha just cause yalikwata banko bako balikwata endalama mutunga Akupera ka 15 nangu akupera ka 3 pin kembaya mubakinga na video bafumya, but kuri umwana ukwete talent wakati arimba talent yakati ilingire yachitali balete abantu barekana tabamwishibe reason why bena barekonke mpia, but bakemba banensu fotuinga bachitafe advice kumona abakuru bali bena abakuru kai amano yafuma mwefwesa yaya mchuru tatulera ndati twalikwachisha amano kuchira bonse, but naifwe nika advice fe. Nka advice. We are not perfect. You're not perfect. Eshako fe naifwe desatipelako fe tela tumana. So na bena balolesheko fe pali art talent tulevwa talent, tulingire fe Zambia vena twakwatapo ingoma, for example fira ku South Africa bakwata kwaito, ero ku Tanzania bakwata bongo flava. Tatukwata dunka. Yo dunka urera ndanga shandinga waya mukuyingisho kasanga ati mwali bana shabaranks muri line dunka. Pano kuno mwebaba kuno balaidina nga mulefa muleikata reality apa ground mulesenda ama upcoming artist abena bamukombole abama ground ground bala bena bamudzole balya eba bana message noturerya pizza muli mumayajale emibepo tompona ifyo bwetirita abantu. Kulya mapizza no. Awe mwamone tobwerizo. Marasta. Mani drink fera ine nachimeba nachikumfu fireni shana fye. Actually tuli marasta sona vyakati vyababruto sana tarukako pano nokairani nachimye bati ndota turandire pali religion, yes, pali religion way of life. So I'm upcoming kuyalolekishapo sana bali kwata new music umyeba fyonse fotamumva munani muli wiki namwikala tamufimufwile ena kusasa. Ukachumva wedeo mwamfwile. Kaena alapitana pano potamupita muli na moto kaimo mwaibova mwakuonekelo kwena apita. Enapita pansha unkwa vikara kene kawe dzibalirani. Alishwana pampulinkanisha apitira apa pali Ano kung'anda yo baliranda direct fuma pang'anda ilirandwa direct muntu aranda pang'anda kemba mfwa kemba ulawini. Mkomboni. Underground. Right. Play the game, eh? Anabagia Shifte. Kaida tinya no. Ulisensa danger. Eh, Thursday. Wayibashani mwacho wanti nene nemsoja kubude. Station kuima. One must go. Okay. So nalampela ishina ya muntu. Then they must go together with all their achievements. Right, ready? Kanu Shawali Ambesul Great Kalu. Must go. Or tumusunge gate card. Oh, wakufumyapo no wakushapo. Twarafumyapo Collins kai legendary legendary great Kalu alingira sha. So great Kanu. Fashion person that Anjasikireko na mkwenze ndivyo. Patson. Patson. Patson Daka. Ashali wai. Ashali. Fashion ai. Amwachumva kuti wachimutasha. Eh. Patson. But I nana shita vintu fikut. Nani ah bonse balate ah kai. Collins. Bonse. Collins ali ni first Zambian footballer okuya to scoring n'amagozi ayengi ku South Africa. Futhi ba great Kalu eba first Southern African footballer okusenda African footballer Of the year. Cristiano Ronaldo Messi. Yeah, maybe yeah. Kandi shana ba Chris. Ba Messi bai. Bali gafya bakamba akashora cyangwa bakirisa abakamba kai balisa mukwatako ka physical work ka physical work kati walitemwa tuma physical. Barbara So Cristiano- Banda. Rachel Kundananji. Barbara Banda Ashali. Anomba ine ndefu arecho. Rachel Ashare. Warecho. Then Barbara Ashare. Okay. Warecho ine. There. Then Pama goalkeeper. Hazel Nali. Kennedy Mwini. Bagiye yamwishe mwino kozi. Mwene. We wamumanye mwene. Ni bwana uruze mwana witwaye. Ah. Amba changi. Ah ni mwijetezane Kennedy mwene. Akene dzimwene kufuma kwa mupamba boss. Wamanyi ampamba boss. Ampamba boss. Ampamba. So tumusunge Kennedy. Musungane ibyo uyu muntu. So Hazel Nali. Mano. Ah. Mwene. Ah mwene wana mano. Mwene mwa mano mwana witu. All right, guys. Thank you so much. Kale wa. Karibu. All the best time. We know we know. Wakushoria shina mwebene all the best. Yeah. You more. Kapata twapunda chimi moto arapunda chiyumo. Hey, you're the first time. You're the first person to say you too. Once in a while, if you think, and in front of Pokira. Kai mwe bene mulefwaya kailo amalyashi kai yalifulisha nokufulisha amatopic tayakapwe yakuya forever. I think tichili tulefwaya fye ati tulelanda mwalicita bwino mwalituletelako na ine ZMB. Kai ine ikala twafwako ifwe okucita communicate nama fellow youths. I think tulefwaya okulandako nama youths banene. Oh, okay. Hala. Yeah. Mimo. Wena Guide wena. and protect. After video ya mimo twalafunya futi kulesa nalilile tata. Nalilile Apa tata. natubazikira fye abantu besu pali chipulani chakati mwalatamba first fima video kai fima audio mwafyumvwa sana mwabatambira sana kuma TikTok. On TikTok, not TikTok. Wow. Tambira sana kuma TikTok apa manje mwalatu mwena pali real camera. Kulesa ngoleti baby boy I love you. Mimo. Ngoleti baby boy I want you. Mimo. Ngoleti baby boy I need you. Mimo. Fyonse watimwa kuli nema mimo. Nalekabiro wakuntemwe fifine naba ndimurasta nafuwaka ndafuiwa kwati kunoni nebolavu yachita obupuba ukaba pamutima pakana kumaloba queen nafumuleta maluba maina kateka mamale jina chiluba mapenzi ni asili ya kiupofu Lelo nasumina love time ona ni mpofu. It's a wrap, guys. You know what time it is. #GetLife in the industry. This has been ZMB Talks. Shout out to Bullet Barber Shop.